Okay guys, this is new Dynaplug. Don't do that at home. Oh Jesus, puncture! So all we will have here is a small knife, spare bit and a plug. And while we get prepared, you can plug it up, get your Dynaplug in the settler. Okay. Pull it out. Oh, that needs more force. To wytniemy. No, poczekaj. Dobra, to Najpierw trzeba było wytniemy. wypiłować, nie? Czymś. Tam nie było takiego tego? It's too small! Za małą dziurę zrobiłeś. Oh yes. Oh. Okay. Now a little bit of trim. There we go.